O le tulai ona o se molimau, ona i ai e matutua atu e amata mai le faasologa o le matou molimau. A o loo tulai atu ina ia se i faafofoga foi ma silafia ma avatu se faatalofa e tusa ma lenei afiafi. O lo matou aiga ma le matou fanau e toa-12 i matou. O matou na tupuga mai o matou matua ia Lavea Gaoa, e faapea foi lo matou tinā ia Sina i Samatau. E toa-12 i matou o le fanau. O le ulumatua o Faaui Frost, ia ua failangi le folauga. O lona lua o Sauimalae numera muamua, o lona uiga o le Sauimalae muamua lea, ia ua failangi le folauga. O lona tolu o Sauimalae numera lua, le tamaitai lea, lea ua failangi le folauga. O lona fa o Lavea Malaefou, o le tuagane lea, o le uso lea, ua failangi le folauga. O lona lima, o Lemiga Hosea, lea la muamua lana molimau lenei po. O lona ono, o Fagaea Fiso, ia o lo o i Tutuila, o lo o soifua pea o ia, a ua le maua mai se avanoa ia ona tiute ma faiva, aemaise foi o le tulaga o i ai faigamalaga, ua fai si faigata o le faigamalaga mai Samoa. O lona fitu la, ia o au lea e tautala atu o Fagaea Faasipa Lavea. O lona valu, o le tamaitai o Folole Lio, o lo o i i, e mulimuli mai lako molimau, o lo o soifua pea. Lona iva, o Niumana Tauā Fetuliai, ia ua maliu o ia. 10, o Fenunuivao Leota, e mulimuli mai foi lana molimau, o lo o soifua pea o ia. 11, Lavea Talaia, o le uso laitiiti lea ua failangi le folauga. 12, ma o le uii foi lea o le fanau, o le tamaitai ia Palolo Faiva, o lo o soifua pea o ia, ma o le a mulimuli mai lana molimau. Amata le molimau i le mafutaga vaivai ma le Malo ma Dora. Ina ua ou maua tala ua oo mai ia Fred ia Muliau ma sau ona e fia mafuta ia Dora. Ma ou sau lea ou talanoa ia Sau, o le a se tala a le toeaina ma se lua tala ia Vaivai ma le Malo. Na manaia le tali a le loomatua, ae faaiu faapea, na ou fesili o afea la e faataunuu ai le faamoemoe. Ae fai mai le tala a Sau ia te au, ua uma ona fai muliaga ia Fred, e 5 tausaga e nofo vaavaaia ai, ona faatoa faaipoipo lea. Fai atu, o, ona alu alu ai lea o le mafutaga lea, ae ina ua 2 tausaga talu ona nofo vaavaaia ia Fred, ae sola loa muliaga, ua alu le faigamalaga. Ona ou fai atu loa lea ia Luatua ma Fred, ma lona tama o Luatua, ia o le taimi loa lea tope ai tatou aua o lea ua alu muliaga. Pigi loa le alii atoa le 5 tausaga. O le mea la lea, na faavavevave ai ona mafuta Fred ma Dora, ia aua ua alu le toeaina sa tuu i ai le nofo vaai e 5 tausaga. O le tuafafine lea, e le tau faamatalaina ona uiga. Ou te manatu ona o fale ia Satuiamaa i outou finagalo ma outou faamoemoe. Ia le soifuaga galue o le tagata lenei o Sau. O le tagata e alofa i lona aiga, e alofa i lana fanau. Ae o le tagata foi e sili ona faituagane. Ina ua maliliu le toatolu o ou uso, o ona tuagane, ia e toe o au lenei ma le alii o lo o i Tutuila ua le mafai ona lava mai. O se taimi e sau ai, o le faaaloalo ia ia te au. E molimau ai a Vaivai ma le Malo ma Dora ma le fanau. O se taimi ou te sau ai, e faaaloalo ia te au. A ou sau e faaaloalo, ae na maua i lau tala le faamatalaga a le vaega lea, e iloa ai i le faitama faapito o le loomatua lea, e sau loa lona tuagane matua aloalo lelei mai ai e feiloai ma talanoa, ae leva ona tatou i i, e le faasagasala lelei mai ia tatou. Haleluia. O Sau, e mafai ona reach out lona lima ma lona aao e fesoasoani i le matou aiga. E le gata e alofa, ae aapa atu lona lima ma fesoasoani i le matou aiga. O sau foi o te faaigoaina le matou aiga o le na te faaatoaina a matou polokalame. A fai saofaga a le matou aiga i maliu, ae faapea e 3,500, e fai mai sau ia te au e faaatoa le 4,000. O ai e faaatoaina? Ua mamā matou taga ae faaatoa e le loomatua lea. E le mafai ona manao sau matou te o i se faalavelave ma se 3,500, 2,500, e manao lava sau faaatoa le isi 1,000. Ia o lea ua malaga. Lemiga. Folole vao ma palolo. Ia, o la outou matafaioi lena. Ma la outou matupalapala lena. O lea ua to atu e au e faaatoaina tatou fuafuaga ma tatou polokalame e fai. O le kenge lea e gagau i Samoa. Toeitiiti lava le misi le tausaga e alu sau i Samoa. Ae a alu la i Samoa, e le mafai lava ona foi fua mai le malaga a sau e aunoa ma se mea e mulimuli mai mo maua ma lou toalua. Aemaise foi o le afafine ia Dora, aua o laua ia e faimalaga soo ai i Samoa. E mogomogo mai lava se ofu, ia, po o se aloa, po o le a le ituaiga lavalava, ia ae le taugofie ia mea. O sau foi, na ou maua ai le malosiaga e faitau ai le Tusi Paia. Ina ua ma talanoa i le tasi aso ua vaai atu na o le silisili o lenei loomatua i suega o le matou Matagaluega. Ia, a o lea ou te nofonofo. Aua o au e faitau lau tusi e oo i le taimi o le suega ona ou faatafatafa loa lea, ae fai ia mo ma sui. A o le tala a sau na fai mai ia te au ina ua ou le sue sue sue, fiu e tauanau fai mai sau ia te au, brother, you can do it. E le pepelo lau tala lea e fai atu. Ua amata ai loa ona ou sue ma ou iloa le matagofie mo le sailiili i le Afioga Paia a le Atua. Ina ua ou usitai ia te ia sau, faafetai ua e aumaia le faataitaiga sili, ma ua ou iloa ai le matagofie, le suamalie ma le lololo o le Afioga Paia a le Atua, ina ua naunau e faitau le Afioga Paia a le Atua. O sau, ou te le iloa pe faafefea ona ou faagalo. Faafetai mo mea uma ua e faia. E ui ina e le o toe lagona mai, ae molimau le aofia nei, faafetai i mea uma ua e faia, le gata i lou aiga, o le Ekalesia, o le tatou nuu, aemaise o lau fanau. Ia faamanuia tele le Atua i lau faigamalaga. Ona o le suafa o Iesu. Amene. Ia, o lou atalii o Mark, ia ua la oko ia sau tala, ia su mai fai sau tala. Ia, faatalofa atu i le suafa mamalu Tutualii ma tatou Faaola. Greetings to you all. Yeah, e le o au se brother or sister sau. But let me reintroduce myself. O au o le Pele lava lena mention. E sao e kele Pele, ai ai le Pele le stand out. E sao e muamua Falagi, e luga lua au, ia Fiso, you're number 3, and Muliaga, ia faamalie atu Muliaga. Ae, ai lau story puupuu lava o te manatua ai lau, o lou auntie po se tina Pele ia. Mea lea Pele ai au i lou auntie lea, po lou tina. E tolu pokalame e sau e aso, e aso Gafua e le aso Faraile. O ma pea le kimiga vaai ai sau au. There are 3 programs that she watched. And so I have the TV from 8 o'clock in the morning till 12 o'clock. Ka 22 ua ou iloa. It's time for me to find something to do in the house. Ae tuu le avanoa si ou tina. Ngai, o le a sau le Days of Our Lives. Uma le Days of Our Lives, so Young and the Restless. Uma le aka ngā, so Bold and Beautiful. Ia, koe mai TV a, ua fia moe. Ae le mamafukaga lea ma si ou tina, si ou aunty. Ia o ngā matua, po aso lulu uma pea fai makusongiga. Uma loa le lotu, e kikilo a, ia aunty, ia mākou, e kikilo mai au mai, mai shout. Pe lua le whā tausaga, every Wednesday night, this woman will feed me. Manu ua ou peleki ke mingi. Silasila mai lau kino ua. O le kino lava lea 150 kilo, ia. O pele ona fefine lea. Ou te alofa pele i lou aunty lea. E tele ana uiga, her characteristic is beyond. But one thing that stands out about her, she's very loving. She would always help people. E sao le miga, e isi taimi e straight la kala le matua, ae le kaikai straight mai au nga au le pele. Ae ia le alofa ia, alofa faamaoni lou aunty. Ma le mea o te mauaga ma lou aunty, o le studying the word of God. And so she always told me to test the word, even when it's preached in every sermon on, at church on Sunday. She would encourage me to test by studying myself, that I'm not just taking it face level or face value, but she always encouraged me to test and study the Word of God, and I thank her for that because that's who I am today. That that I love the Lord with all my heart because of her. And so, Auntie, yeah, ua le singkala mo le mau puupuu. Ae koe kuiga atu lou sisters pele lava nei. Ia, ia, ia manuia lau malaga. Mana Iesu, amene.